Hello, ripengrang, sakantikon rimchaksoa ia video-ona. Da·alde gital chapter ka·bachenggen, chapter 2, polynomials. Iako ka·bachenggen. Number A, polynomial. Da·alde mairakba polynomial mingana. An algebraic expression of the form px equal to an x to the power n plus an minus 1 x to the power n minus 1 plus, it goes on up to plus a1x plus a0, where a0, a1, a2 up to an are real numbers, an not equal to 0, and being a positive integer is called a polynomial in the variable x. Da·ode ia algebraic expression ia indake dakgipa form-ko nikon maini aganana, polynomial inemna agana. Da·ode ia an, an minus 1, a1, iarangara maiko miksongana, a0, a1, a2, up to an. Iarangara ong·jok real numbers. Ia a0, a1, a2, dime an, iarangara ong·jok real numbers-ko miksongana. Indimna an mamung saloba equal to 0 ong·jawa. Ia n-ara ong·jok positive integer, iko miksongana. Dikemna ia x inemna mesokgiparangara ong·jok variable-ko miksonga. Da·ode ian dakgipa expression ikon agana polynomial. For example, px equal to 5x minus 3 is a polynomial in x. Ianode x-ko jakkala. Ia polynomial-ode variable x-ko jakkala. Inimsa aganenga, this is a polynomial in x. Number 2, py equal to 3y square plus 3y plus 7 is a polynomial in y. Ikode polynomial in y ine agana, maina ino variable y-ko jakkala. Pz equal to 1 by 2 z cube plus 3z square plus 3z minus 5 is a polynomial in z. Ikode polynomial in z ine agana, maina ino variable z-ko jakkala. Note, 3x square minus 5 root x plus 7, 1 by x square minus 3x plus 5, 2x cube plus 3 by x plus 7, et cetera are not polynomials. Iarangkode polynomial chanja. Maini gimin polynomial chanjana? Inode x root-ni under-o donga. X root-ni under-o dongani gimin ikode polynomial chanja. Polynomial-ode mamung saloba root-ni under-o x dongna man·ja. Demna ianode variable x-an denominator-osa donga. Variable x denominator donga ong·ode, ukoba polynomial chanja. Mamung saloba variable x denominator-o ong·na gita man·ja, numerator-osa ong·na nanggen. Ianoban variable x denominator-osa donga, inimin ikoba polynomial chanja. Da·ode degree of a polynomial-ni gimin niangskana. Maiko degree of a polynomial ine aganana? The highest power of x in the polynomial px is called the degree of the polynomial px. Da·ode polynomial px-ni highest power of x. Polynomial px-ni highest power of x uksa agana degree of the polynomial. For example, sub number 1, px equal to 3x plus 5 is a polynomial of x in degree 1. Inode variable x-ni highest power 1, ini gimin degree 1. Inimsa ikora agana polynomial of x, polynomial in x of degree 1. Ini sub number 2-de, py equal to 3y square minus 7y plus 9. Ikode agana polynomial in y of degree 2. Maina ino variable y-ni highest power 2. Sub number 3, pz equal to z cube plus 5 by 2 z square minus 2 by 3 z plus z is a polynomial of z, a polynomial in z of degree 3. Inode variable z-ni highest power 3, inimin ini degree 3. Da·ode ma·signokmo, mairakba degree of a polynomial ine agana. One variable-ni highest power ukon agana degree of a polynomial. Number C, constant polynomial. A polynomial of degree 0 is called a constant polynomial. Da·ode je polynomial degree 0 ong·a, dakgipakosa agana constant polynomial. For example, px equal to 5. Inode variable dongja. Variable dongja manede variable-ni power 0 ong·a. Ba ong·jaba iko gipin kattachi agangenchim ong·ode, kali number mangmangkosan, polynomial-o kali degree number mangmangkosan nikaia ong·ode, ma·sibo, polynomial of degree 0. Py equal to 3 by 2, pz equal to minus 3 by 2. Iarang gimikkon constant polynomial inemna agana. Maina variable-ni degree 0 ong·a. that is zero polynomial. The constant polynomial px equal to 0 is called zero polynomial. The degree of zero polynomial is undefined. That a constant polynomial px equal to 0. Px equal to 0 ong·a ong·ode, inode ma·sibo zero polynomial inemna. Debina zero polynomial-ni degree-de undefined. Manede define ka·na gita man·jawa zero polynomial-ni degree-kode. Jeba ong·na man·a. For example, px equal to 0. Px equal to 0, debina py equal to 0 into y square. 0 into y square ba ong·na man·a. Ba 0 into y cube, 0 into y to the power 4, jeba ong·na man·a. Undefined ong·a. Define ka·na gita man·jawakode. Jeba ong·na man·a. Pz equal to 0 into z cube, etc. are zero polynomials. Iarang gimikan zero polynomials. Da·ode linear polynomial-ni gimin niangskana. A polynomial of degree 1 is called a linear polynomial. Je polynomial-on degree 1 ong·a, ukode agana linear polynomial. Px equal to 2x plus 3. Inoba degree 1, py equal to 3y plus 2 by 7. Inoba degree 1. Pz equal to 2 by 3 z plus 5 by 2 z, etc. are linear polynomials. Inoba variable-ni degree 1. Degree 1 ong·a ong·ode, polynomial-ni degree 1 ong·ode, ma·sibo uade linear polynomial. Debina general form of linear polynomial-de fx equal to ax plus b, where a, b are real numbers and a not equal to 0 is the general form. Porikkao, what is the general form of linear polynomial ine sing·genchim ong·ode, iako an·chakna nanggen, fx equal to ax plus b. Ian general form of linear polynomial. Debina quadratic polynomial. A polynomial of degree 2 is called a quadratic polynomial. Polynomial-ni degree 2 ong·a ong·ode, ma·sibo uade quadratic polynomial. For example, px equal to 2x square plus 3x plus 5, py equal to 3y square plus 2 by 7y plus 9, pz equal to 2 by 3z square plus 5 by 7z, iade 7 ong·jane, 5 by 7, 5 by 7, 7 ong·ja, 5 by 7 z sasima iade, mistake ka·sa. 5 by 7 z plus 3, etc. are quadratic polynomials. Iarang gimikan quadratic polynomials, mane iarang gimikon variable-ni highest power 2, variable-ni highest power 2 ong·ode ma·sibo uan degree 2. Debina general form of quadratic polynomial-de px equal to ax square plus bx plus c, where a, b, c are real numbers and a not equal to 0 is the general form. Da·ode iano a, b, c iarangara maina real numbers na. Debina a not equal to 0 ong·gen. Da·ode, what is the general form of quadratic polynomial inemna porikkao sing·genchim ong·ode, iako an·chakna nanggen. Px equal to ax square plus bx plus c. Ian general form of quadratic polynomial. Note, a quadratic polynomial can be monomial, binomial or trinomial. Quadratic polynomial-de monomial ba ong·na man·a, binomial-de ong·na man·a, binomial ong·na man·a, ba trinomial ba ong·na man·a. Da·ode maidakgipako monomial minga, maidakgipako binomial minga, maidakgipako trinomial minga, ukode class 9-on man·baha, indiba da·o revise ka·ataigen. For example, sum number 1, px equal to 1 by 3 x square is a monomial. Ianode term ge·sasan, 1 by 3 x square, ikode term ge·sasan aya. Ini gimin, ikode agana monomial. Debina sum number 2-de py equal to 5y square plus 7 is a binomial. Ianode term ge·gni donga, 5y square aro 7. Term ge·gni donga, ini gimin ikode binomial. Term ge·sa ong·ode ma·sibo monomial, term ge·gni ong·ode binomial. Debina sum number 3, pz equal to 3z square minus 4z plus 7 is a trinomial. Ianode term ge·gittam donga, 3z square minus 4z aro 7. 1, 2, 3, term ge·gittam ong·aha, ini gimin ikode agana trinomial. Term ge·sa ong·ode monomial, term ge·gni ong·ode binomial, term ge·gittam ong·ode trinomial. Da·ode cubic polynomial-ni gimin niangskana. A polynomial of degree 3 is called a cubic polynomial. Polynomial-ni degree 3 ong·a ong·ode uan cubic polynomial. For example, sum number 1, px equal to 2x cube plus 3x square plus 5x plus 7, py equal to 2 by 3 y cube plus 7 by 9 y square plus 5y plus 7. Sum number 3, pz equal to z cube plus 1 by 5z plus 7, etc. are cubic polynomials. Iarang gimikon degree 3. Ini gimin variable-ni degree 3 ong·a ong·ode uarangko agana cubic polynomials. Da·ode general form of cubic polynomial-de fx equal to ax cube plus bx square plus cx plus d, where a, b, c and d are real numbers and a not equal to 0 is the general form. Ian general form of cubic polynomial de. Demna ino a, b, c, d iarang ong·jok real numbers-ko miksonga. Demna biquadratic polynomial. A polynomial of degree 4 is called a biquadratic polynomial. Je polynomial-ni degree-an 4, ukosa agana biquadratic polynomial. Da·ode ino ia expression-ko nibo. Ianoba sub number 1, px equal to x to the power 4 plus 3x cube plus 5x square plus 7x plus 9. Iano degree 4. Demna sub number 2, inode variable y-ko jakkala. Inoba degree 4. Demna sub number 3, inode variable z-ko jakkala. Ianoba degree 4. Iniman iarangko agana biquadratic polynomials. Demna general form of biquadratic polynomial de fx equal to ax to the power 4 plus bx cube plus cx square plus dx plus e, where a, b, c, d and e are real numbers and a not equal to 0 is the general form. Iano a, b, c, d, e iarang ong·jok real numbers-ko miksonga. Demna zero of a polynomial. Maidakgipa zero of a polynomial ine agana? A number alpha is called the zero of the polynomial px if p alpha equal to 0. Da·ode ia real number alpha ikora zero of the polynomial px nimna agana, p alpha equal to 0 ong·ode nimna aganenga. Da·ode iara maiko miksonga, da·o example-ko niaibo, inon ma·sigen. Sub number 1, 2 is a zero of px equal to x minus 2. 2-kode zero of px nimna agana, maini gimin ia 2-ko na·a x-ni biapo substitute ka·bo. Ia 2-ko na·a x-ni biapo substitute ka·ode, baita ong·gnok? 2 minus 2, 0 ong·gnok. Inode baita man·enga, px equal to 0 man·enga. Manede 2-ko na·a x-ni biapo substitute ka·a ong·ode, p2 ong·gnok. Demna inode 2 minus 2 ong·gnok. Inode 0 ong·gnok. P2 equal to 0 ong·gnok. Da·ode je number-kon x-ni biapo substitute ka·o 0 man·a, ukosa agana zero of polynomial. Demna sub number 2 de minus 1 by 2 is a zero of py equal to y plus 1 by 2. Da·ode ia y-ni biapo minus 1 by 2-ko substitute ka·bo. Inode minus 1 by 2 plus 1 by 2 baita ong·jok, 0. Ini gimin minus 1 by 2 ikora zero of py ine agana. In general, if alpha is a zero of px equal to ax plus b, then p alpha equal to a alpha plus b equal to 0. Da·ode ia alpha-ra zero of px ong·genchim ong·ode, ia alpha-ko x-ni biapo substitute ka·atenga. Inode p alpha equal to a alpha plus b ong·enga. Degimna ia a alpha plus b iara equal to 0 ong·na nanggen. P alpha equal to a alpha plus b equal to 0 ong·enga. Da·ode a alpha plus b equal to 0 ong·a ong·ode, alpha equal to minus b by a. Hence, zero of the linear polynomial a alpha plus b is minus b by a equal to minus constant term by coefficient of x. Da·ode zero of the linear polynomial ax plus b ikora indake define ka·aha, minus constant term by coefficient of x nimna. Da·ode next de value of a polynomial. Let px be a polynomial and alpha a real number, then p alpha is the value of the polynomial where x is equal to alpha. Da·ode ia px-ara polynomial ong·a ong·ode, alpha-ara real number ong·a ong·ode, p alpha iara ong·jok value of the polynomial ong·enga, jeon x equal to alpha ong·a. Da·ode ia sentence-ara maiko miksonga? Ikode na·a problem-ko nibo, ia solve example-ko nijokon na·a ma·siaigen iara maiko miksonga. For example, let px equal to x square minus 3x plus 5. Ia on·sogimin polynomial x square minus 3x plus 5. Da·ode x-ni biapo, jekai iano x-ni biapo alpha-ko substitute ka·a gita dake, sentence-o agana gita, x-ni biapo alpha-ko substitute ka·a gita dake, ino x-ni biapo 1-ko substitute ka·enga. X-ni biapo 1-ko substitute ka·a ong·ode, baita ong·enjok iade x square de 1 square ong·skagnok, minus 3x de 3 into 1 ong·skagnok, plus 5. Degimna iko solve ka·a ong·ode, baita ong·enjok 3. P1 equal to 3 ong·enga. Ikosa agana value of a polynomial. Ba ong·jaoba x-ni biapo minus 2-ko substitute ka·a ong·ode, p of minus 2 equal to x square-ni biapo minus 2 square ong·skenga. Degimna minus 3x-ni biapo 3 into minus 2 plus 5. Demina iko solve ka·ode baita man·enga, 15. P of minus 2 equal to 15, ikosa agana value of the polynomial. And P 1 by 2. P 1 by 2-ko niatgenchim ong·ode, x ni biapo 1 by 2-ko substitute ka·aha. Ini mane x square ni biapo, ia x square ni biapo 1 by 2 whole square ong·skaenga, minus 3x ni biapo 3 into 1 by 2 plus 5. Demina iko solve ka·ode baita man·enga, 15 by 4. Da·ode P of 1 by 2 equal to baita man·jok, 15 by 4. Ikosa agana value of a polynomial nimna. Da·ode ma·signokbo mo, mairakbo value of a polynomial nimna agana. Value of a polynomial ode variable ni biapo je real number-kon substitute ka·a, uko substitute ka·atode ia value-ko man·enga. Iniminsa agana ikora value of a polynomial. Da·ode graph of a linear polynomial-ko niangskana. Graph of a linear polynomial-ra badike daka? Linear polynomial-ni graph-de pangnan dake straight line ong·a ne. Pangnan gisik ra·bo, ia linear polynomial-ni graph-de pangnan dake straight line ong·gen. Demina ino ia straight line-ni polynomial-ko ino see mesokaha, y equal to ax plus b. Demina ia point-ora x ni value-de minus b by a ong·enga, demina y de 0. Mane ia x axis-ode y de pangnan 0 ong·a. Demina x de minus b by a. X manede uara ong·jok 0 of a polynomial, 0 of a polynomial-ra ia point tik tak ong·enga, minus b by a. Demina 0 of the linear polynomial ax plus b, ikode anga da·siba janapataha. Ikora maike define ka·ana, minus constant term by coefficient of x. Ikode minus constant term, constant term-kode b nimna represent ka·a. Demina coefficient of x de a. Maina ino a-ara x ni coefficient ong·enga. Iniminsa coefficient of x de a, constant term de b. Demina ino minus donga. Da·ode graph of a quadratic polynomial-ko niangskana. Graph of a quadratic polynomial. Inode, draw the graph of the quadratic polynomial ax square minus 3x minus 4. Da·ode ia quadratic polynomial ini graph-ko salchina gita aganenga. Anga ino ikode solve ka·e mesokjawa, kali maidake ong·angenga ikosa anga explain ka·atgen. Let px equal to y equal to x square minus 3x minus 4. Da·ode px equal to y nimna on·aha. Da·ode y equal to x square minus 3x minus 4 ong·enga. Da·ode x na points-rangko ino on·aha. Degimna x na je points-rangko ino on·aha, iko ia polynomial-o substitute ka·atgenchim ong·ode, dake man·enga, y ni value, ino 6, 0, minus 4, 1 dake. Iara x ni value, ianode y ni value. Ino baitake points on·a, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Points ge·chet on·aha ino, x aro y na. Da·ode ini graph-ko salora maidake form ong·engana. Ia, dake dake curve ong·e, parabolic shape ong·emna graph form ka·enga. Iade graph-an kosakchibakna dake open ong·a. Da·sio nikaha linear polynomial-ni graph-de dake straight line ong·achim, deba quadratic polynomial-ni graph-de dake curve ong·ska. Ino aganenga, this is an upward parabola. Observations-de, the coefficient of x square in px equal to x square minus 3x minus 4 is 1, positive real number. Thus, the parabola opens upwards. Inode coefficient of x square-ra maina 1. Ia on·sogimin polynomial-ode x square-ni coefficient-ara 1 ong·a. Ia 1-ara ong·jok positive real number. Iniminsa parabola-ra opens upwards ong·ana. Degiming, the polynomial px equal to x square minus 3x minus 4 equal to x plus 1 into x minus 4. Iara ong·jok maina factorizable. Factorize ka·emna iko maidaka, is factorizable into two distinct linear factors x plus 1 and x minus 4. Da·ode iko factorize ka·emna x plus 1 into x minus 4 dakataha. Thus, the parabola cuts x-axis at two distinct points, minus 1, 0 and 4, 0. Da·ode ia parabola-ko nibo. Ia parabola-ra ia point-o pass ka·enga. x axis-ni ia point-o pass ka·enga aro ia point-o pass ka·enga. Degimna ia point-ara ong·jok, ia point-ni coordinates de -1, 0, ia point-ni coordinates de 4, 0. Ia point ge·gnio ia parabolara pass ka·enga. Dimsa agana ino, the parabola cuts x-axis at two distinct points, -1, 0 and 4, 0. The x coordinates, namely -1 and 4, are the zeros of px. Ia -1 aro 4, iakode agana zeros of px nimna. Sub number 3, d equal to b square minus 4ac equal to minus, da·ode ino b aro a, c iano iarango substitute ka·ataiko. B ara ong·jok -3. Degimna a ara ong·jok 1. Maina x square ni coefficient de 1, inigimin a ni value de 1. Degimna c ara ong·jok -4. Ia -4-ko ino substitute ka·a. Inode baita man·enga? Substitute ka·emna solve ka·ode 25 man·enga. Ia 25 ara ong·jok greater than 0. Ia d ara ong·jok discriminant, ne. D ara ong·jok discriminant, ia ara ong·jok greater than 0 ong·enga. Jensalo d greater than 0 ong·a, inode mai agana, the parabola cuts the x-axis at two distinct points. Two distinct point mane badia badia point-ko aganenga, -1, 0 aro 4, 0. Ia point ge·gniko aganenga, two distinct points nimna, ia graph-o nibo. D ni value 25 ong·enga, iara ong·jok greater than 0. Inode parabolara x-axis-ko two distinct points-o cuts ka·a, ia point aro ia point-o. Dike rike x-axis-o point ge·gnio ia parabolara dike cut ka·enga. Maina d greater than 0 ong·enga.